La primera claridad del día no llega como un grito, sino como un susurro tibio que se desliza sobre la piel de la sabana. La niebla tenue baila a ras del suelo, llevando el aroma de la noche, un perfume de polvo frío, sangre lejana y hojas aplastadas. A lo lejos, siluetas deformes se alargan con el sol naciente, recortando arbustos retorcidos y árboles solitarios. En medio de ese paisaje, él está allí, el rey. Su cuerpo es una colección viva de batallas, cicatrices blanquecinas, cortes mal cicatrizados, mechones de pelo ausentes como recuerdos visibles de cada embestida. No camina, se desliza con un paso pesado y firme que aún carga la memoria de la gloria. Cada músculo, incluso cansado, pulsa con el recuerdo de haber sido temido. Los pájaros de canto agudo callan cuando él pasa, no por miedo al presente, sino por respeto al pasado. El sol asciende lentamente, revelando el dorado pálido de una melena ya manchada por el tiempo. Los mechones, antes gruesos y abundantes, ahora se abren en claros, como un campo después de la sequía. Aún así, hay dignidad en el desgaste, como si cada falla en el manto fuera un trofeo silencioso. Sus ojos, de ámbar profundo, no reflejan la prisa de los jóvenes. Cargan la paciencia del depredador que sabe que la sabana se mueve al ritmo de su respiración. Se alza sobre una pequeña elevación, observando el valle abierto al frente, el territorio que una vez conquistó y que ahora debe vigilar como quien cuenta los últimos granos de arena de un reloj de arena. El viento trae voces lejanas, el llamado agudo de las hienas, el galope ansioso de los antílopes, el roce tímido de hojas que oculta roedores. Lo oye todo, como siempre lo ha hecho, pero hay un detalle nuevo, un ruido que no encaja, una nota disonante en la sinfonía de la mañana. Se detiene. El silencio es casi físico, presionando contra su pecho. El aire está más seco de lo que debería. Así comienza el último día de un rey, no con una batalla, sino con la extraña certeza de que algo se aproxima. Y mientras el sol finalmente aparece entero en el cielo, tiñéndolo todo de un dorado cruel, desciende de la elevación. La marcha comienza. Cada paso imprime en la tierra no solo el peso de un cuerpo cansado, sino la firma de un imperio a punto de ser puesto a prueba. La sabana no aplaude ni lamenta, simplemente observa, como siempre lo ha hecho, el eterno ciclo de ascenso y caída. Hoy camina sabiendo que cada piedra, cada mata de hierba y cada sombra proyectada delante de él pueden ser las últimas que guarde en la memoria. Aún así avanza, porque los reyes no retroceden ante el amanecer. Las marcas no son meros cortes en el cuero, son capítulos grabados con dientes y garras en la superficie de un cuerpo que aprendió a convertir el dolor en autoridad, y cada cicatriz traza un mapa de alianzas rotas, de territorios defendidos bajo polvo caliente y de amaneceres en los que la sangre fue el idioma de negociación. En el flanco derecho, una franja larga, pálida y sinuosa, recuerda la mordida irregular de un joven rival que intentó acortar un reinado y encontró una muralla de huesos aún flexibles. En el hombro izquierdo, la piel engrosada forma una placa donde el tiempo ha depositado calcio, como si fuera una corona mineral, protegiendo una vieja hendidura que casi alcanzó el tendón y habría robado el paso. La oreja rasgada en media luna apunta a un duelo al amanecer, cuando el viento llevó el olor de otro macho entre las altas gramíneas y ambos decidieron que la conversación sería breve y definitiva. Y en el pecho, en diagonal, un rastro rígido donde la melena perdió vigor, narra el momento en que dientes ajenos rozaron el corazón y retrocedieron, no por piedad, sino por cálculo de supervivencia, porque el rey de entonces tenía más que perder y más que cobrar de lo que el intruso se atrevería a pagar. Incluso las zonas sin pelo, pequeños claros en el dorado quemado del pelaje, cuentan la historia silenciosa de parásitos vencidos, de noches pasadas en reposo incómodo, de picores que la lengua ya no alcanza con la misma precisión, porque un cuerpo grande se cansa de sí mismo cuando carga tanto pasado, y el pasado pesa como piedra mojada. Los dientes, antes cuchillas claras marcadas por huesos jóvenes, muestran ahora el amarillo corto de la edad, y la cresta gastada del canino principal delata comidas ganadas a la fuerza y huesos quebrados cuando la carne ya no bastaba.
una pequeña lápida fijada a la mandíbula que dice: «Yo he mordido lo imposible». La encía retraída no es debilidad, es archivo, una biblioteca viva de lo que ha sido triturado. Los labios heridos con pequeñas grietas secas cubiertas de polvo fino recuerdan cuántas veces el calor convirtió la saliva en moneda rara. El hocico lleva surcos oscuros, como si pequeñas corrientes hubieran corrido por allí y luego se secaran, y hay una ligera desviación en la línea de la nariz, recuerdo de un golpe lateral que desplazó algo pequeño, pero le enseñó a girar la cabeza en una fracción de segundo para convertir una mordida recibida en una mordida de vuelta. Dentro de los ojos un brillo cansado pero metódico mide las distancias con la frialdad de quien sabe que un salto mal calculado cuesta demasiada energía cuando el reloj de arena de la carne está casi vacío. Y aún así, allí, en el borde ámbar del iris, vive la chispa del primer día en que comprendió que la sabana rinde cuentas a quienes se atreven a cobrarlas. Las patas, gruesas como troncos, no ocultan la biografía del andar. Callos duros en las almohadillas, pequeñas grietas que se han abierto y cerrado innumerables veces, una garra ligeramente rajada que cruje al clavarse en el barro seco, tendones que vibran bajo la piel como cuerdas afinadas al límite, y el viejo golpe en el corvejón trasero, donde una garra rival marcó, sirve ahora como metrónomo del paso. Una microcojera casi imperceptible, pero lo suficientemente perceptible para que el rey la conozca y la incorpore a la coreografía de su presencia, compensando con ángulos de cuerpo, con la distribución milimétrica del peso, con la curva del lomo que hace que la gravedad obedezca un tramo más. En el flanco izquierdo, el pelaje conserva manchas más claras, huellas de mordidas superficiales repelidas con un giro del cuerpo y una nube de polvo. Y bajo la cola, discretas cicatrices circulares cuentan noches de cerco, cuando voces risueñas y dientes menores presionaron, intentando robar autoridad a base de insistencia, y encontraron una explosión de fuerza que dispersó la risa lejos. La melena, fragmentada, cargada de arena, con mechones rígidos que se alzan como estandartes gastados, es el estandarte que dio y cobró tributos, y su aroma es el resumen químico del reino. Glándulas que portan la firma invisible que durante años atormentó a rivales y acunó a hembras. Ahora, el aroma ya no impone silencio, pero aún traza fronteras. El borde oscurecido alrededor de la garganta revela el punto donde el cuello fue mordido y no cedió, donde la sangre salió caliente, salada, y luego se secó, pegando polvo e historia en un collar áspero que el sol insiste en platear al amanecer. Cuando el viento pasa, lleva un mensaje antiguo, un yo estuve aquí, yo mandé aquí, y quien lo inhala sabe en el hueso que el mando cambió de lugar, pero aún no ha sido devuelto. Incluso los árboles lo han reconocido con el tiempo. En un tronco retorcido, cicatrices verticales y profundas muestran dónde las garras subieron y bajaron en rituales de advertencia que rayaban el mundo como si el planeta fuera pergamino. Ahora, el rey observa esas marcas con una mirada que sopesa tradición, mide el alcance de la memoria y pregunta a su propio cuerpo si aún queda altura en el salto para trazar una línea por encima de la última. La respuesta llega con el leve temblor en el muslo, con el recuerdo del impacto en los hombros, con el eco de un dolor antiguo que nunca se fue, solo hizo un pacto. No desgarra el tronco, simplemente se apoya, respira, recupera el aliento, acepta que algunas firmas para perdurar no necesitan reescribirse. En los olores del suelo, sus propios pasos de años pasados levantan fantasmas, huellas fosilizadas en polvo, rastros de grasa natural, gotas de sangre seca que ni la lluvia llevó, como si el territorio guardara, generoso y cruel, pequeños memoriales invisibles. Así es como la corona se mantiene incluso cuando se desliza ligeramente hacia un lado, no porque la cabeza haya flaqueado, sino porque la cabeza aprendió a inclinarse cuando es necesario. Y alrededor, los buitres que dibujan círculos no son presagio, son narradores, listos para relatar con picos impacientes el epílogo inevitable de toda grandeza. Conocen las marcas a distancia, saben diferenciar la cicatriz de la herida, y hoy esperan, atentos.
para ver si las marcas del rey siguen siendo argumentos o si se han convertido solo en memoria. En el cuerpo viejo, el dolor camina en silencio como un animal tímido, aparece al doblar, se esconde al estirar, muerde al subir pequeñas pendientes, se afloja cuando el pecho se llena de aire y la mirada encuentra el horizonte. El dolor no es enemigo, es consejero severo que cobra intereses por cada error y exige precisión en cada movimiento. Bajo el sol creciente, los pelos brillan menos y pesan más. El cuero se calienta y exhala un perfume denso de sal y hierro, y cada inspiración lleva, además de oxígeno, la contabilidad de un reino sostenido a golpes, a retiradas elegantes y a decisiones que el hambre avala. Con la lengua gruesa, el rey lame la cicatriz del hombro, no como quien busca alivio, sino como quien consulta un mapa antes de avanzar, y en ese gesto simple revive la matemática del dominio. ¿Dónde ya sangré? ¿Dónde puedo sangrar de nuevo? ¿Dónde no debo desperdiciar lo que me queda? Y allí, camuflado entre las grietas de la piel y las islas de pelo endurecido, hay un símbolo que nadie ve a simple vista. La suma de todas las marcas, su diseño completo, proyecta una figura que la sabana entiende, una advertencia para los apresurados, una invitación para los prudentes, un espejo para los ambiciosos. Los jóvenes que lo miran a lo lejos no ven solo un cuerpo viejo, ven la gramática de la fuerza escrita en carne y polvo, y esa gramática, aunque con verbos en pretérito perfecto, sigue enseñando. Porque cada cicatriz es un recordatorio de que el tiempo, el único depredador que ningún diente derriba, también escribe coronas. Y escribe coronas de la misma manera que escribe epitafios, despacio, sin negociar. El día avanza sin prisa, pero el sol ya empieza a inclinarse, tiñendo la sabana con tonos más densos, como si el propio horizonte respirara hondo antes de anunciar el cambio de turno. Es en esta hora cuando el rey se mueve con una cadencia distinta, no la marcha solemne de la mañana, sino el paso calculado de quien lee, en el soplo del viento y en el dibujo de las sombras, la partitura secreta del territorio. La patrulla del crepúsculo no es un paseo, es un inventario silencioso de lo que aún le pertenece y de lo que ya se escapa. El cuerpo cansado no le impide cubrir terreno. Al contrario, cada pisada pesada sirve como advertencia química, cada huella como un sello de posesión. Avanza por senderos invisibles para los ojos humanos, pero abiertos como avenidas para quien vive bajo la ley del olfato. Los arbustos más bajos guardan su perfume antiguo, mezclado con la orina fresca que deposita con cálculo, siempre en los puntos clave donde las fronteras son frágiles. En cada parada, los ojos recorren la línea de la vegetación, los termiteros desgastados, las piedras salientes que durante años fueron podios para el rugido que definía el mapa. Ahora, ese rugido aún sale, pero con menos aire, menos profundidad. No es que falte coraje, es que la musculatura del pecho ya cobra el precio de los años y la garganta conoce sus límites. Aún así, ruge, no por el efecto sonoro, sino porque sabe que el sonido viaja y, aunque debilitado, lleva la firma que advierte: todavía estoy aquí. Siguiendo la ruta de la patrulla, encuentra rastros nuevos, heces frescas de un macho más joven, el olor aún húmedo en el aire. Baja la cabeza, el hocico casi tocando el suelo, y los ojos se entrecierran. Reconoce la osadía del intruso. Marcó sin esconderse, como quien desafía abiertamente. El rey no responde con prisa. Camina en círculo alrededor de la marca, borrándola con el peso de su propio cuerpo, dejando que el pelo y el sudor se adhieran a la hierba, como quien firma por encima de un texto indebido. El crepúsculo avanza y con él la sabana cambia de música. Los pájaros que dominaron el aire por la mañana ahora callan, y los primeros insectos nocturnos inician su sinfonía irregular. El aire se vuelve más pesado, más húmedo, y cada brisa trae noticias. El sonido de patas ligeras a lo lejos, tal vez de gacelas. Un crujido seco que podría ser una rama rota por un depredador en movimiento. Y, más lejos aún, el rugido grave y prolongado de otro león. No es el rugido que estremece el aire. Es más corto, más agudo. Un sonido de prueba, de medición. El rey se detiene. La cola se agita con un ritmo breve e irritado y responde sin prisa, con un rugido largo y arrastrado,
dejando que el eco se pierda entre los arbustos. Las piernas empiezan a pesar más. Siente el tendón trasero derecho protestar con una punzada corta. Lo ignora. La patrulla no puede interrumpirse. Pasa por el lecho seco de un arroyo, donde las piedras guardan manchas oscuras de agua antigua y el olor casi borrado de una cacería hecha allí semanas atrás. Sube una pequeña elevación para inspeccionar el valle al frente, el mismo donde años atrás expulsó a un grupo entero de jóvenes rivales en un ataque coordinado con otros machos. Hoy no hay aliados a su lado, solo él, la luz muriendo lentamente y la certeza de que hay ojos observando desde algún punto entre las sombras. La patrulla es ritual y desafío. Es la última forma de decir que el trono aún tiene dueño, aunque el dueño deba medir mejor cada paso. El cielo empieza a tomar el tono púrpura profundo de la noche inminente. El viento se vuelve frío, entrando por las fallas de la melena y llevándose el calor acumulado. Aún así, el rey no regresa al centro del territorio. Sigue hasta el punto más lejano de su marcaje, porque sabe que si no pasa por allí, otros lo harán. Y en el juego de la sabana, la ausencia es la mayor declaración de debilidad. Al final de la ruta, casi tragado por la oscuridad, se detiene. El cuerpo respira pesado, las patas ancladas al suelo como si echaran raíces. Levanta la cabeza, encara el vacío y lanza un último rugido para cerrar el turno. No es el más fuerte, pero basta para que el silencio, por unos instantes, vuelva a ser suyo. La noche, sin embargo, trae promesas distintas, y el rey sabe que esta patrulla quizá haya sido más despedida que protección. Cuando la noche se cierra por completo, el aire cambia de textura. Es más frío, más denso, cargando el eco de sonidos que de día no se atreven a existir. La sabana nocturna es un tribunal invisible donde cada ruido es un testimonio, y el rey sabe que está a punto de pronunciarse. Se detiene en la cima de una pequeña elevación, la silueta recortada contra un cielo que aún guarda un trazo profundo de púrpura. El viento sopla de frente, trayendo consigo el olor salado de cuerpos jóvenes, músculos firmes, alientos impacientes. Respira hondo, llenando el pecho con más esfuerzo del que le gustaría admitir, y entonces lanza la llamada. El rugido comienza con el grave que aún vive en el fondo del pecho, pero no se sostiene como antes. La primera nota sale firme, cargada de historia, pero pronto la garganta raspa. La columna de aire pierde fuerza, y el sonido se quiebra en fracturas casi imperceptibles. El eco se expande, pero no viaja tan lejos, no atraviesa el territorio como una muralla sonora, no dobla la espalda de los rivales a la distancia. Es un rugido que no impone, solo anuncia. Y para un rey, anunciar sin intimidar es casi una confesión. Él lo sabe. Por eso, cuando cierra la boca, el silencio que sigue parece más pesado, como si la propia noche hubiera escuchado la diferencia. Hubo un tiempo en que un solo rugido suyo hacía detenerse a la sabana. Los chacales interrumpían la caza, las hienas bajaban la cabeza, y hasta los búfalos más insolentes cambiaban de dirección. Hoy, lo que oye como respuesta es algo distinto. La llamada de un macho joven, fuerte, aún sin las marcas profundas de la vida. Es un rugido más largo, más uniforme, que viaja limpio en el viento. No es aún un desafío directo, no todavía. Es una advertencia, una prueba de terreno, el tipo de rugido que dice, te escuché y puedo llegar hasta ti. El rey mantiene la cabeza erguida, pero dentro del pecho hay una tensión cálida, un reconocimiento silencioso de que el juego ha cambiado. Repite la llamada, esta vez usando más técnica que fuerza. Cambia el ángulo del cuello, controla la salida del aire, alarga las notas bajas para compensar la falta de potencia. El resultado es mejor, más estable, pero aún no es el rugido que hizo historia. A lo lejos, los grillos retoman su sinfonía, y el sonido distante de cascos contra piedra se mezcla con el susurro de la vegetación. El rey sabe que no es imaginación. Hay movimiento. Alguien ha respondido a la llamada, no con voz, sino con pasos. Los músculos del lomo se contraen, y la cola describe un movimiento lento y calculado. No se apresura, baja de la elevación y se dirige hacia un punto más abierto, donde el sonido puede viajar sin obstáculos. Respira hondo otra vez, sintiendo la punzada fina en las costillas,
cuando el aire entra demasiado rápido. Un nuevo rugido sale, esta vez más corto, más seco, cargado de urgencia. Es el sonido de quien no busca conversación, sino que exige posición. La respuesta llega casi de inmediato. Otro rugido más cercano, con la vibración de quien tiene aliento de sobra. El rey se detiene. Las orejas giran, captando cada detalle. La sabana está atenta. Las hembras, donde quiera que estén, también han escuchado. Y los jóvenes rivales saben que esta es la hora de medir más que territorios, es la hora de medir reinados. En el silencio que sigue, el viejo líder siente que su propio corazón sigue el compás del juego. Latidos firmes pero un poco más lentos, como si reservaran energía para lo que viene. No siente miedo, lo que siente es algo más afilado. La conciencia de que esta llamada, débil o no, puede ser la última en salir de su garganta con la corona aún sobre su cabeza. La noche aún es joven, pero la sabana no duerme. El cielo está cargado de estrellas frías, esparcidas como brasas lejanas que no calientan nada aquí abajo. En el horizonte, sin embargo, hay otra luz, no de fuego, no de luna, sino el brillo opaco e intermitente de partículas de polvo suspendidas en el aire. Es un movimiento sutil, casi imperceptible, pero para quien ha aprendido a leer el paisaje, es un grito silencioso. El polvo no se levanta solo, se levanta con prisa, alzado por patas firmes y coordinadas, avanzando como una marea rastrera. El rey se detiene en medio de la ruta. Los músculos traseros aún laten por el último tramo de la patrulla, pero mantiene el cuerpo erguido, el cuello extendido, las fosas nasales abiertas. El viento trae más que olor, trae temperatura. El aire caliente del movimiento reciente se mezcla con el frío de la noche, cargando el perfume ácido de glándulas jóvenes y la sal fresca del sudor reciente. Hay al menos 2, quizá 3. Su paso no es sigiloso, es firme, deliberado. No vinieron a explorar, vinieron a llegar. Los ojos del rey, acostumbrados a la oscuridad, distinguen sombras más densas moviéndose en la línea donde la tierra y el cielo se encuentran. Son bajas cuando avanzan y altas cuando se detienen a observar, como si midieran la distancia hasta él. No hay prisa en el cortejo, y eso dice mucho. Un rival impaciente avanza rápido. Un rival que camina con calma es un rival que no teme la respuesta. El rey lo sabe. La cola se eleva levemente, no en amenaza, sino en postura de alerta. No se esconde. Al contrario, avanza unos pasos hasta un claro bajo, donde la luz fría de las estrellas recorta todo su cuerpo contra el paisaje. Quiere ser visto. Quiere que sepan que no huye, que aún ocupa el centro de su propia sombra. El polvo sigue levantándose a lo lejos, ganando volumen. Un chasquido seco resuena, quizá de una rama rota, quizá de un casco golpeando piedra. Por un instante, el silencio se alarga. El viento cambia de dirección y el rey sabe que ahora su olor llega hasta los jóvenes. Es un momento de intercambio invisible. Ellos saben dónde está y él sabe que ellos lo saben. Es en este espacio donde los reinados comienzan a morir. La sabana, curiosa, parece contener la respiración. Ni los insectos se atreven a romper el aire denso. Entonces, un sonido, no un rugido, sino un murmullo bajo y gutural, como si viniera de un pecho que aún se está calentando. Es un anuncio, el equivalente a golpear los puños antes del combate. El rey no responde de inmediato. Inclina levemente la cabeza, como quien sopesa palabras que no serán dichas, y vuelve a alzar el mentón. La postura es un mensaje antiguo. Han llegado demasiado prontos o demasiado tarde. El polvo en el horizonte aumenta, extendiéndose como una nube rasgada. 3 siluetas son ahora visibles, y su movimiento coordinado indica que no son oportunistas solitarios, son una coalición. Eso lo cambia todo. No es solo una disputa de fuerza, es una disputa de números, y el rey sabe que en las coaliciones, incluso la victoria cuesta demasiado para quien ya ha gastado el cuerpo en batallas pasadas. Pero no hay vacilación en sus ojos. Sabe que no puede retroceder aquí, no ante este polvo, no ante esta noche. Las señales en el horizonte no son solo el preludio de un enfrentamiento, son una invitación a escribir la última página de su propio reinado. Llegan como la marea avanza sobre la orilla.
no en un solo golpe, sino en olas controladas que prueban el terreno antes de lanzarse por completo. El rey, inmóvil en el centro del claro, observa cada paso, cada cambio de postura. Los jóvenes no corren, caminan, y ese es el mayor insulto. No vienen como invasores desesperados, sino como herederos seguros de que la sucesión ya está firmada. El primero en salir de la penumbra es el mayor de los tres. Su cuerpo reluce bajo la luz fragmentada de la luna y su melena corta, aún cerrada y espesa, delata la fuerza en su apogeo. Se detiene a pocos metros, sin rugir. Sus ojos se encuentran con los del rey y se fijan en ellos. En ese momento, la sabana desaparece y solo existe esa línea invisible, hecha de tensión, que conecta a dos depredadores separados por generaciones. El segundo se coloca a la izquierda, ligeramente detrás del primero. Es más delgado, más ágil, el tipo que no entra en el primer enfrentamiento sino que espera la apertura para atacar donde la defensa falle. Sus ojos, sin embargo, no son de espera, son de cálculo constante, midiendo la respiración del rey, el ritmo de sus músculos, las pequeñas variaciones en el ángulo de las patas. El tercero, el más joven, se mantiene más distante, un poco en la sombra, pero el brillo de sus ojos delata que está listo para probar su valor. No mira directamente. Su mirada es cortante pero oblicua, como la de quien aún respeta, pero ya no teme. El rey mantiene el cuello erguido, la cola baja pero firme, como quien no desperdicia gestos. El silencio es total, roto solo por el sonido del viento atravesando la hierba alta. Es en este silencio donde se libra la primera batalla, la de la presencia. Entre depredadores así, el cuerpo habla antes que la garra. El mayor de los jóvenes da un paso al frente, y en ese instante, el rey avanza un paso también. El suelo cede bajo el peso, soltando un sonido seco. Las miradas no se desvían. Cada parpadeo es medido, cada inspiración un movimiento estratégico. Los músculos del lomo del rey se contraen levemente, no para atacar, sino para mostrar que, incluso envejecido, aún puede mover todo su cuerpo con la velocidad de un golpe. Y entonces algo ocurre, rápido, casi imperceptible. El segundo joven, el más ágil, inclina levemente la cabeza hacia la derecha, un gesto mínimo que, para ojos humanos, no significaría nada. Pero allí, en el lenguaje crudo de la sabana, es una señal. El rey lo percibe. Es un código de ataque combinado, pero también es una confesión. Lo han estudiado, saben de su ligera cojera en la pata trasera. El viejo líder no retrocede. Al contrario, gira el cuerpo para ocultar su punto débil, posicionando el lado más fuerte contra ellos. Es un movimiento que dice, conocen mi debilidad. Yo también. El encuentro de miradas continúa, pesado como piedra mojada. No hay prisa en romper la tensión, porque todos allí saben que el primero en quebrar el silencio dará al otro la ventaja de elegir el ritmo de la guerra. Y, en el juego de reyes y pretendientes, el ritmo lo es casi todo. No hay grito que lo anuncie, no hay polvo que estalle. El enfrentamiento comienza con la lentitud de las cosas inevitables. El rey da medio paso al frente, y el mayor de los jóvenes responde de la misma manera. La distancia entre ellos ya no se mide en metros, sino en músculos contraídos. Es como si cada uno arrastrara una cuerda invisible, probando la resistencia antes de tirar con fuerza. El aire es denso. Cada respiración es un manifiesto. El rey inclina levemente el tronco, desplazando el peso hacia la pata delantera izquierda, mientras la trasera derecha, la misma que carga la cicatriz antigua, queda ligeramente protegida. Es un gesto calculado, aprendido en años de duelos para ocultar la vulnerabilidad sin mostrar miedo. Los jóvenes lo perciben, y es precisamente el más ágil, el segundo en la formación, quien empieza a moverse en un arco lento, intentando abrir el flanco. El rey lo sigue con la mirada, pero no cede terreno. Da un giro mínimo de hombros, suficiente para mantener a ambos en la línea de visión. La cola corta el aire como un péndulo pesado, marcando un ritmo invisible, y en ese compás llega el primer golpe. El mayor de los jóvenes avanza, no con un salto completo, sino con un empujón de hombro, probando la base del adversario. El impacto es seco, el sonido de carne contra carne, y el rey responde con un empuje lateral
que desplaza al rival y levanta una pequeña nube de polvo. El tercero de los jóvenes, el más nuevo, avanza un paso pero retrocede de inmediato, aún midiendo la escena. Es como si esperara la orden tácita que, en la jerarquía de los depredadores, solo el más fuerte de ellos puede dar. El rey percibe esa vacilación y la aprovecha. Da 2 pasos en su dirección, obligando al trío a reposicionarse. No es un ataque real, pero obliga a los 3 a revelar sus intenciones en la forma en que se mueven. La danza se intensifica. Los cuerpos describen círculos amplios, cada uno intentando conducir al otro hacia un ángulo ventajoso. Hay momentos en que las cabezas casi se tocan y la tensión eléctrica que recorre las melenas es palpable. Las garras, aún recogidas, arañan el suelo arenoso, dejando marcas paralelas que cuentan la historia de la paciencia antes de la sangre. El viento cambia y con él el olor. Ahora el aroma de adrenalina invade el aire. El rey sabe que esto no es solo cuestión de fuerza, es cuestión de resistencia. Quien ceda primero al cansancio, pierde. Y él, a pesar del cuerpo pesado y del aliento más corto, tiene algo que los otros no tienen: memoria de combates largos, de noches enteras pasadas en este mismo juego de cercar y retroceder. De repente, el mayor de los jóvenes realiza el primer ataque real. Salta con las patas delanteras alzadas, apuntando al pecho del rey. Pero el viejo líder no intenta esquivar. Avanza contra el golpe, absorbiendo el impacto en el hombro y usando el peso acumulado para derribar al adversario al suelo. El polvo estalla. El sonido de garras rascando contra el cuero resuena, y por un instante, el silencio de la sabana se rompe con un gruñido grave que no suena envejecido. Los 2 jóvenes restantes se mueven rápido para rodearlo, pero el rey ya está de pie, girando el cuerpo para mantenerlos alineados al frente. Respira hondo, el pecho subiendo y bajando en ondas lentas, y un brillo frío cruza sus ojos. La danza continúa, pero ahora el compás ha cambiado. Él ha dictado el primer movimiento real, y lo ha hecho sin ceder un solo paso en falso. El polvo aún flota en el aire cuando el rey decide que es hora de cambiar el juego. El enfrentamiento directo es posible, pero el costo sería demasiado alto. Siente el peso en las patas traseras, el ardor en las costillas y ese dolor agudo que siempre regresa cuando debe girar demasiado rápido. Es el cuerpo recordándole que no toda victoria se mide por lo que se gana, sino también por lo que se preserva. El mayor de los jóvenes, recuperado de la caída, da señales claras de que está listo para otro ataque. Los otros 2, atentos, comienzan a cerrar el cerco, acortando la distancia con un compás casi coreografiado. El rey mantiene la cabeza erguida, los ojos fijos, pero la mente ya traza una retirada estratégica. Sabe que, en el lenguaje crudo de la sabana, retroceder es una línea fina. Si es demasiado rápido es huida, si es demasiado lento es provocación para el ataque final. Debe ser al ritmo exacto que transmita elección, no miedo. Con un giro suave, se aleja 3 pasos, sin ofrecer nunca por completo la espalda. El movimiento abre espacio entre él y los rivales, obligándolos a avanzar para mantener la presión. Da 2 pasos más hacia atrás, ahora sobre un terreno que conoce bien, una zona ligeramente inclinada, donde la gravedad favorece la defensa. La posición es un mensaje silencioso. Si vienen, será en mi terreno, no en el de ustedes. El mayor de los jóvenes suelta un rugido corto, como un golpe de sonido intentando presionar. El rey no responde con la garganta, responde con postura, el lomo arqueado, la mirada firme, las patas bien plantadas. Es un lenguaje que los más viejos dominan, mostrar que no hay rendición, solo reposicionamiento. Los 3 rivales se miran brevemente, y en ese instante el rey lee la vacilación. Saben que atacar aquí significa entrar en un terreno controlado por él. El viento sopla trayendo el olor de la vegetación densa justo detrás, una advertencia de que, si retrocede un poco más, podrá usar los arbustos como barrera contra ataques laterales. El rey da el último paso de la retirada. Está ahora en el borde de un semicírculo natural, formado por piedras y matorrales, un anfiteatro improvisado donde la lucha sería aún más agotadora para quien intente rodearlo. Es suficiente. Se detiene, respira hondo, y la cola se mueve lentamente de un lado a otro,
no por impaciencia, sino por cálculo. Los jóvenes no avanzan, permanecen a una distancia respetuosa, soltando gruñidos bajos, como si aún decidieran si vale la pena forzar el ataque. Y es en ese momento cuando el rey sabe que la retirada ha funcionado, no como rendición, sino como una elección que mantiene intacta la narrativa del poder. Se retiró porque quiso, no porque fue expulsado. La sabana observa en silencio. No hay aplausos, no hay testigos que elogien la estrategia, pero sí el respeto invisible que recorre el aire, el mismo respeto que mantiene vivos a los depredadores más tiempo del que la fuerza bruta permitiría. El rey, ahora inmóvil, sabe que esta pausa no es el final, es solo la apertura para el próximo movimiento. La noche ya domina por completo el cielo y la luna, casi llena, recorta todo en plata y sombra. Pero entre las sombras hay algunas que se mueven de forma diferente. No siguen el viento, no obedecen la curva de la vegetación. Son sombras vivas, con peso e intención. El rey, ahora en la protección parcial del anfiteatro natural, mantiene la cabeza erguida y las orejas girando como antenas, captando cada sonido que se atreve a romper el espeso silencio. El trío de rivales no ha desaparecido, solo se ha dispersado, como humo que se extiende antes de volver a condensarse. El mayor de ellos se mantiene al frente, aún en la línea de visión. El segundo, el más ágil, desaparece por unos instantes, hasta que un crujido seco de una rama a la izquierda delata su desplazamiento. El tercero, el rey no lo ve, y eso es precisamente lo que más le incomoda. En el juego de los depredadores, lo que se ve puede enfrentarse. Lo que se pierde en la sombra es lo que más amenaza. El viento cambia, trayendo el olor húmedo de la vegetación baja mezclado con el olor cálido de cuerpos en movimiento. Hay algo en el aire que no pertenece solo a los jóvenes leones. Un segundo conjunto de aromas se mezcla. El olor acre de las hienas, quizás atraídas por el posible enfrentamiento, quizás simplemente al acecho para recoger lo que quede. Su presencia es más que molesta, es estratégica. En el caos, un solo error puede abrir espacio para un ataque oportunista. La luz de la luna crea siluetas irregulares en el suelo, distorsionando formas y confundiendo profundidades. El rey se desplaza unos pasos hacia un lado, manteniendo el terreno favorable, y nota que las sombras más lejanas también se mueven para compensar. Es una danza silenciosa, donde cada paso suyo es respondido con un paso de ellos, siempre en la misma cadencia, siempre a la misma distancia medida. De pronto, un sonido bajo, casi un suspiro, proviene de detrás de un arbusto cercano. No es viento, no es insecto, es respiración. No gira de inmediato, espera. El truco de un líder veterano es nunca mostrar que lo ha notado antes de tiempo. Solo cuando el sonido se repite, más largo esta vez, gira lentamente la cabeza, y allí, por un segundo, ve un par de ojos brillando en la oscuridad. El tercer joven, quieto, inmóvil, pero lo bastante cerca como para que un salto cierre la distancia. La tensión es tan densa que el aire parece atrapado. Los músculos del rey están listos, pero no demasiado tensos. Hay un equilibrio peligroso entre preparación y desgaste. El silencio de la sabana en este momento es engañoso. La vida continúa, pero lejos de aquí, porque el epicentro ahora es este claro donde el viejo líder y los aspirantes al trono se miden no solo por la fuerza, sino por la paciencia. Las sombras se acercan, no con velocidad, sino con la inevitabilidad de algo que sabe que el tiempo está de su lado. El rey siente el peso de la noche en la espalda, la humedad fría entrando por las fallas de la melena y en el fondo del pecho, ese instinto agudo que siempre le ha dicho cuándo se acerca la hora. Sabe que no puede permanecer quieto por mucho más tiempo. Si el cerco se cierra demasiado, cualquier movimiento será una apuesta demasiado arriesgada para quien ya ha gastado casi toda la moneda de la juventud. Pero también sabe que a veces es el depredador acorralado quien decide el momento del ataque, y esa elección, por ahora, todavía es suya. El cerco es silencioso, pero su peso empieza a comprimir el aire. El rey siente en los huesos que la noche es más corta de lo que parece, y que cada minuto que pasa es un peldaño menos en la escalera del liderazgo. Levanta la cabeza, inspira hondo y deja que el pecho se infle, no para el rugido de dominio de los años dorados,
sino para una llamada diferente, una que, más que intimidar, quiere saber quién aún lo escucha. El sonido que sale no es el trueno puro de los días dorados. Es más bajo, más áspero, cargado de una vibración grave que se extiende por el suelo como si fuera un tambor distante. Es un rugido largo, sin prisa, medido en la cadencia de quien ya aprendió que el tono correcto puede ser más eficaz que el volumen. Cada nota prolongada lleva su olor, esparcido por el aliento cálido que el viento captura y arrastra. En la sabana, una llamada así es más que voz, es mensaje, y para quien sabe escuchar hay detalles ocultos, la fuerza que aún existe, el desgaste que ya no puede ocultarse, la urgencia disfrazada de solemnidad. Los jóvenes rivales al frente no se mueven, solo observan, y el mayor de ellos inclina levemente la cabeza, como si también tuviera curiosidad por ver quién, además de ellos, responderá. El eco del rugido se pierde entre los árboles bajos y el campo abierto. Por unos segundos solo queda el seco retorno del silencio, pero entonces a lo lejos un sonido rompe la espera. Otro rugido, más ronco, más distante, proveniente de un punto donde el horizonte ya se confunde con la oscuridad total. No es una llamada de sumisión, tampoco un desafío directo. Es una respuesta breve, casi protocolaria, que dice: «Te escuché, estoy aquí». El rey cierra los ojos por un instante, reconociendo el timbre. No es amigo, pero tampoco enemigo declarado. Es un aliado de ocasión, uno de esos que solo aparecen cuando hay un posible beneficio y desaparecen cuando el riesgo supera la recompensa. El sonido se acerca con cadencia lenta, y pronto el viento trae el olor conocido. Un macho robusto, más joven que él, pero ya lo bastante curtido para entender que un enfrentamiento equilibrado entre fuerzas puede generar oportunidades inesperadas. Los tres rivales perciben el cambio en el aire. El más ágil, a la izquierda, da un paso de retroceso instintivo, no por miedo, sino para reposicionarse. El mayor mantiene la postura, pero las orejas giran rápido, captando la aproximación. El tercero, el más joven, parece inquieto, mirando de un lado a otro como si intentara calcular la nueva configuración del tablero. El rey no sonríe, los reyes no sonríen, pero el brillo que cruza sus ojos basta para decir que entendió el juego. No llamó por lealtad, llamó para crear elección, y en la sabana quien tiene elección aún no ha perdido la corona. La respuesta del aliado no trae garantías. Puede que venga para equilibrar la disputa o para aprovecharse del desgaste de todos. Pero por ahora, su sola presencia cambia el peso de las sombras alrededor, y para un rey que mide cada respiro como si fuera el último, eso ya es suficiente. Surge como una sombra que el viento empuja hacia la escena. No hay prisa en sus pasos, ni la arrogancia del joven que quiere demostrar algo. Hay cálculo, y el cálculo es más peligroso que el ímpetu. La luna recorta su cuerpo robusto, la melena más densa que la del rey, pero aún sin el matiz plateado de las cicatrices viejas. Es un animal en el apogeo de su fuerza física, con hombros anchos, patas firmes y ojos de quien sopesa ganancias y pérdidas antes incluso de decidir si respira más hondo. El rey lo observa como si estuviera frente a un tablero. Conoce a este macho, no por afecto, sino por la memoria de ocasiones en las que ambos se encontraron al borde del conflicto y se retiraron por conveniencia. Un superviviente nato, que no apuesta en batallas sin beneficio y que no duda en cambiar de bando cuando la balanza se inclina demasiado en su contra. Es ese tipo de aliado el que llega ahora, atraído no por el vínculo, sino por la matemática invisible que rige la sabana. El trío de rivales se mueve. El mayor mantiene la posición al frente, pero los otros dos se apartan unos pasos, ajustando el cerco para incluir al recién llegado. No hay rugidos, no hay amenazas verbales. El diálogo está en las colas que se mueven lentamente, en las orejas que giran en microajustes, en las fosas nasales que tiemblan midiendo distancias e intenciones. El aliado se detiene a pocos metros del rey, sin alinearse por completo, pero tampoco poniéndose junto a los jóvenes. Es una posición neutral solo en apariencia. En la práctica, es una maniobra para observar mejor y decidir qué lado ofrece más garantías de supervivencia y dominio. No mira directamente al rey. Fija la vista en el mayor de los jóvenes,
como quien mide a un adversario antes de elegir si lo enfrentará o lo cortejará. El viento trae los olores mezclados, el sudor caliente de la tensión, el polvo fino levantado por los movimientos y el olor más antiguo del rey, impregnado de historias. El aliado los respira hondo, como si intentara descifrar un código secreto en el aire. Y entonces, sin previo aviso, suelta un rugido corto, grave, un sonido que no promete nada, pero exige respeto inmediato. La reacción es sutil, pero clara. El mayor de los jóvenes no retrocede, pero alza levemente la cabeza, señalando que recibió el mensaje. El rey entiende. El aliado está anunciando que si entra en la disputa, no será como pieza secundaria, y que cualquier lado que lo quiera tendrá que hacer espacio para su propio peso. El rey, sin moverse mucho, gira lo suficiente para que sus siluetas se alineen en la misma dirección. Es un gesto mínimo, pero que comunica: por ahora, caminamos juntos. El aliado no responde con el mismo gesto. Solo mantiene la posición, la cola oscilando como un péndulo que marca el tiempo hasta la próxima decisión. La sabana, silenciosa, parece contener la respiración. No hay forma de saber si el próximo movimiento será avance, espera o traición. Pero en el fondo, el rey reconoce el valor de este momento. Mientras el aliado esté en el claro, el trono aún no está totalmente rodeado. Y para quien ya siente el peso de sus últimos días, retrasar la caída es, en sí mismo, una victoria. No hay palabra, no hay acuerdo explícito. Pero cuando el aliado da 2 pasos lentos hacia un lado, alineándose con el rey de modo que sus cuerpos formen una muralla viva, la sabana entiende. Por ahora, son 2 contra 3. El aire parece cambiar de densidad. El frío de la noche es empujado hacia atrás por la tensión caliente que emana de esos cuerpos lado a lado. Es una formación que habla en silencio, 2 machos que conocen el peso de la lucha y el valor de cada segundo antes de que comience. El rey siente el hombro del aliado cerca, pero no lo toca. La distancia está medida al milímetro, calculada para que no parezca dependencia, pero también para que el espacio entre ellos sea un corredor de ataque, listo para ser usado si uno de los jóvenes intenta cruzarlo. El aliado, por su parte, mantiene la postura levemente diagonal, lo suficiente para vigilar la línea del frente y el flanco al mismo tiempo. Es una formación de veteranos, aunque uno de ellos aún no lleve todas las marcas. Los 3 jóvenes no avanzan de inmediato. La llegada del aliado ha cambiado el cálculo, y los cálculos llevan tiempo. El mayor de ellos, aún al frente, comienza a caminar lentamente en un semicírculo, obligando al rey y al aliado a girar para mantener el alineamiento. El más ágil, a la izquierda, mantiene la danza de acercamiento y retroceso, como si quisiera provocar una apertura, y el más joven, a la derecha, da pasos pequeños pero constantes, buscando cerrar la retaguardia. El rey no se deja presionar. Él y el aliado se mueven juntos, como si estuvieran unidos por una cadena invisible. Cada desplazamiento se refleja, cada paso crea un nuevo ángulo de defensa. Es como si bailaran no para avanzar, sino para impedir que los otros dicten el ritmo. Y esa negativa a ceder el control es por sí sola un ataque silencioso. El viento sopla más frío, trayendo el sonido distante de animales nocturnos que no se atreven a acercarse. Hay olor a tensión en el aire, ese aroma metálico que nace cuando los músculos permanecen demasiado tiempo listos para estallar. El aliado respira hondo, el pecho expandiéndose y comprimiéndose como un fuelle de guerra. El rey lo acompaña, y por un instante, ambos rugen juntos. No el rugido pleno de dominación, sino un coro grave que resuena en el suelo y sacude la vegetación baja. Es un sonido que no ahuyenta por completo a los jóvenes, pero que los obliga a replantearse la prisa. El mayor de los 3 se detiene a pocos metros, el cuerpo arqueado, las orejas hacia adelante. Sus ojos van del rey al aliado, midiendo si ese pacto momentáneo es sólido o si existe una fisura aprovechable. Pero no encuentra ninguna apertura. La postura es firme, los flancos están cubiertos y el espacio entre los 2 veteranos es una promesa de contraataque mortal. Por unos instantes, nadie se mueve. El silencio pesa tanto como el aire antes de una tormenta. El rey sabe que no importa lo que ocurra después, este momento es un último acto digno de un reinado.
Allí, lado a lado con un aliado que solo está presente porque ve ventaja, mantiene la corona no por fuerza absoluta, sino por la habilidad de transformar minutos en murallas. Y cuando, finalmente, el mayor de los jóvenes retrocede medio paso, la sabana entiende que esa formación ha funcionado, no como una victoria definitiva, sino como el tipo de resistencia que será recordada. Para un rey al final de su camino, eso vale tanto como el oro del territorio. El retroceso de los jóvenes no es huida, es cálculo. Saben que aún tienen toda la noche para poner a prueba las defensas, y el rey sabe que cada minuto extra es un drenaje lento de la energía que le queda. Por eso decide que no será casado hasta que su cuerpo ceda. Será él quien elija el terreno donde la historia cerrará su círculo. Un líder no muere donde lo acorralan, muere donde quiere ser recordado. Con un paso pesado, comienza a desplazarse, no como quien se retira, sino como quien conduce una procesión silenciosa. El aliado lo acompaña, aún cerca, y los jóvenes lo siguen a distancia, como sombras que no abandonan el cortejo. El camino que traza el rey no es el más corto ni el más fácil, es el más simbólico. Cruza un corredor de árboles bajos, donde la luna se fragmenta en 1000 pedazos de luz y se dirige hacia una elevación rocosa que domina el valle. Fue allí, años atrás, donde rugió con tanta fuerza que el sonido se extendió por 3 días de caminata, atrayendo hembras, alejando rivales y marcando un territorio que parecía infinito. Fue también allí donde derrotó, con un solo golpe, a un pretendiente que se atrevió a atacarlo por la espalda. Cada piedra de este lugar guarda impregnado su olor. Cada rama recuerda la sombra que proyectaba cuando el sol se ponía detrás de su melena. El terreno es perfecto para lo que quiere, lo bastante estrecho como para evitar que lo rodeen con facilidad, pero abierto al frente para que todos puedan verlo. Es un campo que no oculta nada. Quien entra, entra para luchar, sin arbustos que oculten fallas o maniobras. Para un viejo rey, es también el último escenario digno. El aliado, al percibir el destino, lanza una rápida mirada lateral. No hay palabras, pero el gesto es claro. Entiende que el rey está eligiendo no solo la geografía, sino el escenario para su posible final. Y, aunque el aliado se mueva por interés, hay en su silencio algo que roza el respeto. Los jóvenes se dispersan en la base de la elevación, estudiando el camino. Saben que subir allí será entrar en el terreno del rey, y por más que la edad pese, el terreno inclina las probabilidades hacia quien lo conoce. La luna alta lo baña todo con una luz pálida, y el viento nocturno sopla fuerte, llevándose lejos el olor del miedo y dejando solo el del desafío. En la cima, el rey se detiene. Sus patas se afianzan en el suelo de piedra y polvo. Sus garras raspan la superficie áspera soltando chispas invisibles. Levanta la cabeza, mira el horizonte y respira hondo. Es como si el aire allí fuera más limpio, más antiguo, cargado de recuerdos. La sabana se abre ante él como un libro leído 1000 veces, pero que ahora tendrá escrita su última página. El aliado se coloca a su lado, manteniéndose un poco atrás, como si le concediera al rey el centro del escenario. Los rivales abajo esperan, y el silencio es tan profundo que el sonido distante de una lechuza parece cercano. El rey siente el corazón pesado, pero no de cansancio, de propósito. Sabe que ha elegido el lugar donde quiere caer, y al hacerlo, ya ha escrito la primera línea de su epílogo. El viento sopla más frío en lo alto de la elevación, haciendo que la melena del rey se abra y se cierre como una bandera antigua a punto de ser recogida. Permanece inmóvil por un instante, sintiendo el peso de su propio cuerpo, el peso del aire y, sobre todo, el peso del momento. Allá abajo los 3 jóvenes se acercan en línea abierta, cautelosos, mientras el aliado mantiene su posición a su lado, el cuerpo relajado, pero los ojos atentos, como quien sabe que está a punto de presenciar algo que no se repetirá. El rey inspira profundamente, llenando el pecho hasta donde el dolor lo permite. El aire frío desciende como una hoja afilada, cortando por dentro, pero no detiene el movimiento. Sostiene la respiración un segundo, y luego suelta el rugido. No es solo sonido, es la suma de todos los sonidos que ha hecho en su vida. Es el llamado de las madrugadas en que la sabana le pertenecía, es el aviso de guerra de los antiguos enfrentamientos,
Es la voz que hizo temblar huesos de rivales y que arrulló a las hembras bajo la luna. Es todo eso comprimido en una sola explosión de garganta. El rugido comienza grave, tan profundo que el suelo parece absorber parte de él antes de que suba al aire. Luego crece, rompiendo la barrera del dolor y empujando las notas agudas hasta que la garganta arde. No es perfecto. Hay fallas, arañazos, quiebres breves, pero cada imperfección es una marca de autenticidad. Es la voz de un rey que no intenta sonar más joven, sino que muestra exactamente cuánto ha vivido. La sabana responde con un silencio absoluto. Ni los insectos se atreven a retomar su canto. El eco viaja por el valle, rebotando en las piedras y desapareciendo en el horizonte como un trueno que no anuncia lluvia. El aliado a su lado mantiene la mirada fija, sin mover un músculo, como si el rugido también lo atravesara. Allá abajo, los jóvenes se detienen por unos segundos y por más que intenten disimularlo, la pausa delata algo raro, respeto involuntario. El rey, con el pecho ardiendo y la respiración pesada, mantiene la postura erguida. Los músculos tiemblan discretamente, pero no cede a la gravedad. Es como si quisiera que todos entendieran que el rugido no fue un acto desesperado, fue una declaración, una firma en el aire, diciendo que, independientemente de lo que ocurra en los próximos minutos, este territorio tuvo dueño, y ese dueño no cayó en silencio. Cuando el sonido finalmente se apaga, solo queda el viento. La luna ilumina el rostro del rey, revelando los ojos húmedos no por debilidad, sino por la mezcla de esfuerzo y memoria. Es la mirada de quien sabe que acaba de gastar el último rugido digno de un trono, y que no hay otro igual esperando en la garganta. Pero también es la mirada de quien entiende que a veces la historia no necesita contarse por la victoria, sino por la manera en que se enfrenta el final. El silencio después del último rugido es casi físico, pesado como piedra mojada. Allá abajo, los jóvenes reanudan el avance, ya no con el ímpetu impaciente de quien caza, sino con la cadencia ceremonial de quien participa en un rito antiguo. Saben que lo que está a punto de ocurrir no es solo una disputa territorial, es un cambio de eras. El aliado junto al rey permanece inmóvil, su cuerpo una pared cálida que aún no ha decidido si va a sostener la línea o a abrir paso. El rey respira hondo, 1, 2 veces. El pecho sube y baja con esfuerzo, pero cada aliento es firme. Siente las patas arder por el roce áspero de la piedra, siente el corazón pesado en un compás más lento, pero no hay retroceso en su mirada. No bajará de la elevación como un fugitivo. Si ha de ser derribado, será aquí, donde eligió, con el cielo abierto como testigo y la luna alta iluminando el último capítulo. Los rivales se abren en un semicírculo, cerrando el ángulo de fuga. El mayor avanza primero, los músculos del hombro contrayéndose antes del salto. El rey no espera, da un paso al frente y recibe el impacto con todo el cuerpo, el sonido seco del choque resonando sobre la roca. El aire se llena de polvo y pelo suelto, y la lucha se convierte en un torbellino de cuerpos que giran, empujan, muerden y resisten. El aliado se mueve no para atacar directamente, sino para bloquear al más ágil de los jóvenes, trabándolo con la fuerza de su peso y retrasando su avance. El más joven, en cambio, escala por un costado intentando encontrar el flanco vulnerable del rey, pero el viejo líder, aún con el cuerpo gritando de dolor, gira lo bastante rápido para interceptarlo, golpeando con la pata delantera con una fuerza que nadie esperaba de un animal al borde del colapso. Los segundos se estiran como minutos. Hay sangre en el aire, suya, de ellos, tal vez de ambos. El viento sopla con fuerza, levantando polvo que se adhiere a la melena y a los ojos, pero él no retrocede. Es como si cada golpe recibido fuera una confirmación de que aún existe, y cada golpe dado fuera un recordatorio para la sabana de que su cuerpo no ha olvidado lo que es ser rey. La lucha no tiene pausa. El mayor de los jóvenes ataca de nuevo, y esta vez el impacto obliga al rey a caer sobre una rodilla, pero se incorpora otra vez, sacudiendo la cabeza, con los ojos ardiendo de determinación. El aliado, aun con el cálculo siempre presente, ahora mantiene el flanco cubierto.
impidiendo que el cerco se cierre por completo. Es como si, por un momento, el interés se hubiera transformado en respeto genuino. Y entonces, en un instante que parece durar toda una vida, el rey deja de avanzar. No porque se haya rendido, sino porque entiende que ha llegado al punto que quería. Está de pie, el cuerpo arqueado, la sangre escurriendo lentamente por la pata delantera, la mirada fija en los tres rivales. No hay más rugido, no hay más carrera, solo la postura final, firme, imponente, incuestionable. Es el retrato de un reinado que no se arrodilla, incluso cuando la corona ya ha comenzado a deslizarse. Cuando los jóvenes finalmente cierran el último espacio, la luna ilumina la escena como un foco silencioso, y en el lenguaje mudo de la sabana, todos allí entienden: el rey no ha caído, ha elegido dónde permanecer de pie, hasta el final.